Inut asarmar abang arnivang ta sai kedam, sumsi kerodun alam. Apun achak an chok pame chenam. Sai chedamji apor an achor judun alam. Sai dam pame non kanghon. Mo nangvangji apor an chonghong dingji nangphan. Pinso judun thu alam. Jadi chepasung nangne kanghon. Nang henlo ne kaya kanghon. Run boche akrong thirthip nang itum angbong. Achor sai chedamdet pen an arloso hem sai do-an keklem kedam. Kitun pen kedang aphan thenglo han kiri karlan. Arnivang hithi kulat kedam. Hithi kulat pen kinam kevan do-an panong-et achor asomar aphan. Bonta kali sai kedam. Arnivang number kehang. Chekrongdun achor avelang. Bonta dolo achor asomar. Pusi rani rani apor kapadam. Sai klemdam panongkram. Kanghon ave achor asomar aphan. Achor asomar kaike aseng cheparong thekthe. Ningduk apirbi ke volengdun joike pupe. Achor aphan ajoine kaike kangring judun-e. Chinine muluk ave pirbi sumsi do-an ke. Sumsi munthidun alam kosonsi lason keman. Sengve runvi ong chenam. Si kaikirla pirbi non ke ring-et monit do-an ke. Munthi theksi akeme jongsi munthi thekthe te pirbi do ale ave.